Herkese merhaba arkadaşlar. Sayfama kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar güzel şöyle Eyas'ın da gösterdiği gibi arkadaşlar şöyle suda büyüyen hayvanları sizlere göstermek istedim. Bunun arkadaşlar 20 tanesini tamına 30 liraya aldım. Galiba 1,5 liraya geliyor tanesi. Ama bu böyle bir paketle satılıyor arkadaşlar. Şu suya bırakıyorsunuz. Suya bırakıyorsunuz ve büyüyor. Arkadaşlar galiba 10 santim olabiliyor. 3 santim gibi bir şeyken 10 santim olabiliyor arkadaşlar ya da 15 santim. 24 saat içinde büyüyor arkadaşlar. İsterseniz siz 10 saatte de bırakabilirsiniz ama 24 saat içinde güzelce büyür. Büyümesini tamamlar. Arkadaşlar bu şekilde ben birazcık bıraktım. Bakın böyle büyüdü. Ama bu tam büyümesi değil arkadaşlar. Ben yaklaşık 5 dakikadır falan tutuyorum. Ve bayağı da büyüdü arkadaşlar. Böyle minik bir şeydi. Şöyle bir şeydi o da. Böyle oldu. Böyle bir şeydi. Böyle oldu arkadaşlar. Güzeldi arkadaşlar. Sayfama bırakırım. Instagram adresine bırakırım. Kapıda ödeme var. Kredi kartıyla ödeme var. Arkadaşlar her şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. Görüşmek üzere. Videomu beğenirseniz sevinirim. Şöyle göstereyim sizlere de. Arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın şöyle. Benimkisi bu kadar oldu. Bayağı da büyüdü. Gerçekten büyüdü yani. Böyle. Güzel arkadaşlar. Görüşürüz. Bunlar güzel yani.